jorao ni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni Returning Officer ni bwkhaktwi Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni Returning Officer ni bwkhaktwi Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni Returning Officer ni bwkhaktwi Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni Returning Officer ni bwkhaktwi Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni Returning Officer ni bwkhaktwi Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni Returning Officer ni bwkhaktwi Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni Returning Officer ni bwkhaktwi Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni Returning Officer ni bwkhaktwi Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni Returning Officer ni bwkhaktwi Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni Returning Officer ni bwkhaktwi Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni Returning Officer ni bwkhaktwi Mousumi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro o first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. Chongmarini raidano swbaimani bagwi phasalo Kalachhori Higher Secondary School Mosomi Ghosh dismiss 46 Surma Kendro first hwnwi chong duty khlaiwi kaisa mano twiwi camera bwskango kok Salka Tripura ni returning khaktwi mo temporary teno swbaima secondary school ni clerk Mosomi Ghosh no temporary dismiss khlaijakha. 46 Surma Bidhan Sabha Kendro first polling officer hwnwi chongjakmani bo duty khlaiwi tongmani jorao kaisa bodolni khoroksa ojamano twiwi camera bwskango kok samani bagwino Salka Tripura Lok Sabha Kendroni returning officer ni bwkhaktwi Mosomi শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।